Ze mojlisor mazé Allah de Allar Rosulor hotá boyan gorí, ze mojlisor mazé Allah Rabbul Alaminor tarif gorí, ze mojlisor mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor sunnotor talim gorí, eilla Kuran edde hádisor mojlisot zaile Allar Rosule formadde, manúic únolla sairgán laf asé. Hoón laf ze? Ek nombor mazé, إلا حفتهم الملائكة. E mojlisor mazé aiccé de manúic únor sairó dhakottún Allah Rabbul Alamin Kuran hádisor mojlisot aiccé de manúic únor seftir lai, manúic únor nirafottar lai, Allah bole mojlisor sairó dhakottún Allar rahmotor feresta mutayin gorí de. Añára zedún nai eçiya, sairó dhakottún edún rahmotor ferestaye añárare gíri dóijje, subhanallah. Yián óilde ek nombor laf. Ferestaye zettót mazé sairó dhakottún añárare gíri dóijje, añárar uggúa antorzatik ducmon asé. Honnúa íba? خلای صدا مکر و دغا سے پھر آتا ہے وہی راہ خدا سے۔ ہے شیطان دشمن اولاد آدم، دکھاتا ہے وہی راہ جہنم۔ Cóitanor ham óilde sob somoi añárare bulaiyóre jahannamor rastat tuli don. Yián óilde cóitanor ham. Allah Rabbul Alamin formadde, ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. Allaye hoó de, iman ainno de maiyafua morotfua, tuáñra cóitanor etteba no goijjó, cóitanore follow no goijjó. Cóitan hoó de íba tuáñrar prokacco ducmon. Cóitan hoó de íba tuáñrar boro ducmon. E ducmone tuáñrare bulaiyóre cóitanor fuañti jahannamot loi zaibolla saádde. Eilla cóitanor etteba no goijjó, etteba no goijjó. Tóile cóitane 24 gónta añárare jahannamor torof loi zaibolla bula. E Kuranor mojlisot cóitan aiyóre manúic ólore duha dibo de tolla. Kuran edde hádisot aiyé de manúic únore cóitane duha di no fare fán. Cóitane mojlis íbat ai no fare fán. Allah ek nombor mazé faradari saiffa. إلا حفتهم الملائكة. E mojlis íbar mazé cóitan ai no faribolla buli Allah añára no dekí de dun, Allah feresta di mojlis íbare security di, alhamdulillah. Tóile yián óilde ek nombor laf. Yián óilde ki? Dui nombor laf, وتغشاهم الرحمة. Allar nobi formadde, "Ó musolmanor jomaat, ze maiyafua morotfua Kuran hadisor mojlisot zaiba, feresta giri dóijje de girar bútore goliba." Allah bole manúic únore Allah Rabbul Alamin rahám goribo, subhanallah. Allaye ki goribo ze? Tóile añára zedún manúic aiccí, ún bekkúnore cóndo sára, cúba sára, Allah ki goribo ze? Hoiya honnúa? محمد هرگز نگفتی تا نگفتی جبرائیل، جبرائیل هرگز نگفتی تا نگفتی کردگار. Añáráre rahám goríbo de, e hotá yián honnúa? Allah bole, ítara kessú no buzé. Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam, Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam diba honnúa hoi faro né ze, Allaye Muhammodor taarif gorédde, وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. Allaye Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor taarif gorédde, Muhammod hoddé íba sadaron manúic no. Muhammod sallallahu alaihi wasallam hoddé íba galbas no. Añí Allaye zeton foijjonto order no gorí, eton foijjonto zubanottún honó uggwá cobdo bair no goré. Subhanallah. محمد هرگز نگفتی تا نگفتی جبرائیل، جبرائیل هرگز نگفتی تا نگفتی کردگار. Aijja lorasora beci gorer. Tóile e mojlisot aiccé de manúic únore rahám goródde, e hotá buzái de óiya íba hon? Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Tóile e mojlisot ailé laf ne gunári? Allaye zodi rahám gorédde óile, tóile añára ekka ekka lafot así né beci lafot así? Zará duanot boi fúner, zará górot boi fúner, itará e lafot asé né náki e lafor baire asé? Kiyá? Ferestar girar bútore góle de, itarare Allah ki goríbo hoiyé de? Rahám goríbo hoiyé de. Tin lombor mazé Rosule formadde, وتنزلت عليهم السكينة. Allar nobi formadde, ó musolmanor jomaat, zará bole Kuran hadisor mojlisot aibo, manúic únor bole tin lombor laf, Allah Rabbul Alaminor hodin especial rahámot asé, khususi rahámot. Sokina hoóde Allar hás rahámotori. Allar Rosule formadde, Allar rahámotor mojlisot aiyé de manúic únore Rosule hoódde rahám goríbo, am rahámot. Ebbar Allar nobi formadde, ó musolmanor jomaat, وتنزلت عليهم السكينة. Allah bole, Allar Kuranor mojlisot aiccé de manúic únor uore Allar bole especial rahámot asé din. Kuran hadisor mojlisot aiccé de manúic únor uore nazel gore, subhanallah. Kuranor mojlisot aiccé de itarar uore Allar khususi rahámot. Hoto huzur khususi mani no buzi. Thánda ói giyé. Manúic ólor bútore hodú hás manúic táke. Ki táke ze? Nizor hás manúic. Hodó bái, Bekkúnoré doon no di. Toi añár hássa sún dawot di de. Honnún dawot di de? Tóile aam maincóre no, hás hás maincóre ki diyé de? Yáni íbar zuún monor manúic asé únore. Mone dile háçe de, únore ki diyé de? Ei Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam formádde, Allah bóle tin lombor laf goríbo de. Allar Kuranor de hádisor mojlisot aiccé de manúic únor uore Allar bóle kúsusi rahámot nazel goríbo, subhanallah. Tóile yián óilde ho lombor laf? Sair lombor, yián aró dhabol. Sair lombor gán ki? Rosule formádde, "وذكرهم الله فيمن عنده." E mojlisot zedún manúic aiccé, Allar Rosule formádde, fottí ezzonor bóle nam dóri dóri Allah Rabbul Alamin, Allah bóle Arcor maalar máde, Allar headquarter or máde, e mojlisot zedún manúic aiccé, fottí ezzonor nam dóri dóri Allah bóle ferestar muúntu borai goríbo, subhanallah. Allah zodi añárar dhoilla manúic ólor tozkara gorédde óile, Allah taarif gorédde óile, ekka ekka kúcir hotá né beci hotá de? Ehón duniyar bútore super power íba honnúa? Donald Trump. Honnúa ze? Donald super power no né? E Donald Trump zibá asé, íba zodi Washington or máde boiyóre añárar dhoilla no sine de manúic ólor zodi parliament or máde boiyóre añárar dhoilla manúic ólor taarif gorédde óile, taarif gorá no foribó, nam dóredde óile, aññí edde onottún ekka ekka gom laibo né beci gom laibo? Keén hoó ze? Beci gom no laibo? Ó bazi, íba sadaron manúic no. Donald Trump íbar nam dóijje de manúic, añára no hoi. Mohibullah sáb hoó de íba sadaron manúic no. Añárar neta Mohibullah sáb hoó de íba loi Amerika zaiyóre direct Donald Trump loi hotá hoi faijje de manúic, añára hoi né no hoi? Yá mor muhtaram buzurg dustó, Donald Trump e nam gorón nan, Donald Trump e taarif gorón nan ki beci óibo? Naki Robbul Alamin asmanottú tái aññí edde onor taarif gorédde yián beci óibo zai? Keén hoó ze? Allah dhoóñr né Donald Trump dhoóñr? Allah dhoóñr de no cúde. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء. Allattú zare mone hoó, Allah bóle tare hókumot de. Allattú zare mone hoó, tattún hókumot hári loi, Allah bóle decóttun bair gorí de. Keén hoó ze? Allaye fura duniyair máde, fura duniyair máde sairgúa maincóre fura duniyair hókumot diyóre emtahan goríse. Fura duniyair hókumot di ki? Emtahan goríse. Éçe bútore duwá musolman, duwá kafer. Duwá musolman, duwá kafer. Musolman ólor bútore ek nombor máde Sulaiman alaihis salatu wassalam, dui lombor máde Zulkarnain alaihis salatu wassalam. Kaferor bútore ek nombor máde Buktanasar, dui lombor máde Nomrud. Dui lombor máde ki? Tóile duwá kafer, duwá musolman. Musolman dunuzonoré Allah Robbul Alamin hókumot di, Allah bóle emtahan gorí saiya. Ítara dunuzone hókumot fai Allah Robbul Alaminor cúkur goijjé, Allah pakor cúkuriya adai goijjé de tolla, لأزيدنكم. E hókumot yíane Hozrote Sulaiman alaihissalamor de Badcá Zulkarnainore jonnotot zonor usila boinne, subhanallah. Jonnotot zonor ki boinne? Usila boinne. Kiyá? Allah diyé de neemot yíanor Allar ki adai goijjé de? Cúkuriya adai goijjé de. Cúkuriya dui kisim. Cúkuriyar hó kisim? Cúkuriyar dui kisim. Ek nambár cúkuriya óilde, ze diyé, diyé de zatore sinon. Ze diyé, diyé de zat íbare ki gora foribó? Sina foribó, ek nambár. Dui nambár mazé ze hamolla diyé, ham yíanore cúndor gorí gora foribó. Ze ham goitté hoiyé ham ín gora foribó. Ze ham no goitté ham ín cúri diya foribó. Yían óilde dui nambár cúkur. Yían óilde ho nambár cúkur? Hozrot Sulaiman alaihissalamore Allah Rabbul Alamin fura duniyar hókumot diyé de diyé, Allah batacor uore hókumot solai fare de, fiyarar uore hókumot solai fare de, doriyar fanir uore hókumot solai fare de, illa jinnator uore hókumot solai fare de, eto boro kómota dan goijjé, subhanallah. Ettor badcá pitibit aiccé né? No aiyé. Mogor de asé Rabbul Alamin, وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس. Mor muhtaram buzurg dustó, faikor hotá buzito, fiyarar hotá buzito, kiyarar hotá buzito. Duniyar mazé 18,000 mohluk Allah zedún banaiyé, un bekkúnor báca buzito diba Hozrot Sulaiman alaihissalatu wassalam. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, Hozrot Sulaimane eto boro hókumot fai bade Allar naformani goijjé né náki Allar cúkur goijjé? Ó sai, Allar ki goijjé? Ó duniyar mazé hókumot goródde manúic ól, Hozrot Sulaimanor dóilla hókumot faiyón né? Hozrot Sulaiman hoódiba fura duniyar hókumot fai bade yó Allar naformani no goré. Hókumot yíanore Allah zeén hoiyé engorí solaiyé de. Duniyar hókumot yíane Hozrot Sulaimanore jonnotot zonor zoriya banai diyé, subhanallah. Ki banai diyé ze? Hozrot Sulaiman alaihissalam bóle, zettót mazé dhoóñr hókumot faiyé, Allare eddin hoódde, "Ó Allah, tui zedún mohluk banaiyós, un bekkúnore añáttun e hottó, añáttu ek bosór dawot hábaito mone hoór." Ho bosór ze? Ei, Hozrot Sulaiman alaihissalam Allar hañsé dorhásto gorédde, "Ó Allah, tui zedún mohluk banaiyós, un bekkúnore añí Sulaimanottún ek bosór foijjonto dawot hábaito mone hoór." Subhanallah. Ek bosór ki hábaito mone hoór? Allah hoódde, "Sulaiman, añí toré dur capacity no dito. No faribi tui, sombob no." Sulaiman alaihissalam hoódde, "Allah, ek bosór no faille ek macor onumoti do." Allah hoódde, "Ek maco no faribi." Sulaiman alaihissalam hoódde, "Allah, tóile ek háftar onumoti do." Allah hoódde, "Ó Sulaiman, añár mohlukore ek háfta hábai faredde dur toré capacity no di." Ek háftar do ki gorí faribi? Tóile hoódde, "Ó Allah, ek dinor do." Allah hoódde, "Ó Sulaiman, añí mohlukore banai de mohlukore ek dinor hána bonnan tottú capacity nai, tottú eddur takot nai." Subhanallah. Ek dinor tui ki no faribi? Tóile Allah hottór óile añáre ki de? Onumoti de. Allah hoódde, "Thík asé. Añár mohluk ólore hána hábaibolla ek din, ek hottór onumoti dilam." Subhanallah. Hozrot Sulaiman alaihissalame jinnat ólore hókum di félaiye, "Ó jinnator jomat ól, faike ki há de, illa afe ki há de, tuáñra jinnat óle ki hoó de, Illa, duniyair mazé zedún mohluk asé, únor hána tuáñrattún zuar gorá foribó. Insanoré hoiyé dé, ó insan ól, tuáñra insan óle hái faro dé, edún hána tuáñrattún bebosta gorí diya foribó. Hook mac foijjonto hána dola goijjé. Dola gorí baade hána fak gorér, fak gorér, fak gorér. Kitabor mazé lekédde hook din no, hook mac. Hook mac bóle hána fagaiyé. Doriyar hañsar mazé dosta hána bisái diyé. Bisái diyóre fagadún dosta hánateré Hozorot Sulaimane boiyaroré hoódde, ó boiyar, aññí hána fagaiyóre dosta hána di dé, hána iín bac noó fán. Tuáñrattú hána iínor uore batac gorá táa foribó. Hána bac noó fán, kiyá, hána iín gondó noó fán, bac noó fán, tuáñrattú batac diyat táa foribó. Boiyare ki diyat asé? Boiyare Donald Trumpor hotá manibó né? Keén hoó ze? Añára Rohingya kuáñttú dún tuillé dé unor hotá manibó né? Keén hoó? Dhaktor Yunusor hotá manibó né? Mogor boiyare hár hotá mainné? با سلیمان داد ملک و سروری، شد مطیع او خاتمش دیو و پری. Mor muhtaram buzurg dustó, boiyare Sulaimanor hotá mani, rainde de hánar uore batac gorér, batac gorér. Hozorot Sulaiman aláihis salame hook mac hána fagai, zettót mazé hána fagai óiye, Allaré hoódde, ó Robbul Alamin, onor mohluk ólor bútore zunoré agottú di feçaitó mone hoór, one di feçai faribá, hána redi óiye, subhanallah. Hána ki óiye? Redi óiye. Allah hoódde, honnún di feçaitam? Allah, tuáñttú zun mone hoór un di feço. Allah hoódde, beci di no feçaiyum, mattor uggúa mohluk di feçaiyum de. Hoówa? Uggúa en hoói bóle, doriyattún uggúa mas tulí diyé de, ki ze? Doriyattún uggúa mas tulí diyé de. Mas íba bóle dendha goittó cúru goijjé, "Bismillahi wa ala barakatillah." Añára hade dua ene. Huzur, añára in dua tua no fori to. Ene mari di de. Dua fora na, aziya hána háiyo de re. Misá hotá no hoiye, Allar gór yián. Hozone dua foijjó, saide át tulosi. Alhamdulillah, Allah duniyai zo baki rakíbo, alhamdulillah. Oba, azi hoóini mane añáttu cóndo lager. Tóile mas íbaye bismillah hoi cúru goijjé de dendha gottún. Dostar hána bisáiye de íba Sulaiman. Bisáiye de jinnator ata. Tóile lamba óibo né baçí óibo? Ettán zano hono? Hook mac zodi hána faga foijjé de óile, mas íba bóle cúru gorí, las foijjonto giyói de bekkún hái. Hozorot Sulaimanor hoódde, "Ó Sulaiman, hána ar nái né ki?" Sulaiman aláihis salame dekí thaith ói giyói, "Ó bazi, aññí Allar zedún mohluk asé, ó bekkúnoré hána hábaiyum bóli hoiyí, e hána tui kene zone hái felaili?" Aró fusár lodde, aró asó né? Ettór mazé mas íba hoódde, "Ó Sulaiman, eilla hána aziya tui dór diyó de etolla añáttu wacá táa forer. Añár malike, إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. Eilla hána añáre añár Moulaye endilla endilla duiye dun, e hottór mazé hána hába, subhanallah. Mor muhtaram buzurg dustó, ó musolmanor jamaat, añára buzídde añárar fet dhoóñr, etolla añára halal ó no basír, háram ó no basír. دو چیز آدمی را کشد زور زور، یک آبدانه دیگر خاک گور. Rizukor malik hon? Allah. Allah bóle, etodin foijjonto manúic no mare, zetodin foijjonto manúic ókkololla banaiye de rizuk furai no zagói, Allah bóle etodin hono manúic no mare, subhanallah. Mor muhtaram buzurg dustó, Allar nobi sallallahu alaihi wasallam formadde, "Innar rizqa la yatlubul abda kama yatlubuhu ajaluhu." Zendilla niki manúic ólore moote fise fise dúra, moote ki dúra? Fise fise dúra. Illa bóle manúic ólore rizik ye dúra, subhanallah. Rizik illa ki goré? Dúra no dúra ze? Dúra, subhanallah. Tóile etolla mor muhtaram buzurg dustó, Allah Rabbul Alamine Hozorot Sulaimanore hókumot dhoóñr dil né cóñço dil? Eto boro hókumot fai baade Hozorot Sulaimane Allar naformani goijjé né? Hozorot Sulaimane gúc háiye né? Hozorot Sulaimane zulum goijjé né? Hozorot Sulaimane maincór górot goillé né? Hozorot Sulaimane illa de asé bisar gorí gorí thiañ háiye né? Ó musolmanor jomaat, aziya sádharon ekkán pawar faiyóre, aziya de asé mozlum koumore zulum goródde koum, Allah kiyamotor maçor maze ainal jabbarin. Kiyamotor maçor maze Allah foila cúrut uggwá dhak dibo. Ó duniyar maze hókumot fai manúic ólore zulum goijjé de koum, ainal jabbarin, limanil mulkul yaum. Tuáñrar hókumot hoçé? Aziya tuáñrattú pawar accíl de, pawar hoçé? Aziya tuáñrar pawar no solibo. Lillahil wahidil kahhar. Etolla mor muhtaram buzurg dustó, ze honikka zodi e mozlum koumor zodi lidar bonodde óile, ibare zodi zulum goró, Allah duniyar maze risuwa goribo. Etolla mor muhtaram buzurg dustó, Allah manúic ólore daitto diyóre, Allah manúic ólore ekkán zimmadari diyóre emtahán gore. Ki gore ze? Illa mor muhtaram buzurg dustó, Allah diye de ibare agottú añárare ki gora foribo? Sina foribo. Hare sina foribo? Hókumot dene wala ke? Allah. Allah diye de ibare agottú ki gora foribo? Zibaye diye, ibattú zeton mone hoó, "Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka wa tanzi'ul mulka mimman tasha." Doiyayo Allah, loiyayo ki hon? Allattú zeton mone hoó, zare mone hoó tare de. Allattú zeton mone hoó, etonor maze hári lonor komota asé de hattún? Allattún. Mor muhtaram buzurg dustó, duniyait tákon nan hóraf no. Añára buzí de duniyait tákon nan ki? Hóraf. Na, duniyait tákon nan hóraf no, mor muhtaram buzurg dustó. E duniyar bútore tákiyoreyó, duniyar bútore táki baade yó Allar woli boni fare, subhanallah. Fare ne no fare ze? Bárotor uggwá Allar woli Boktiyar Kaki rahmatullahi alai. Ki nam ze? Nam monot táibo né? Boktiyar Kaki rahmatullahi alai, boro Allar woli. E Boktiyar Kaki rahmatullahi alai mara zaibar age hádemore dhakiyóre hoódde, "Ó hádem, añí zettót maze mara zaiyum, mara zonor fore añáre zettót maze hoborostánot loi zaibo, añáre zonaza foribar age añí ekkán wosiyotnama lekír, e wosiyotnamagán fori fúnabi. E wosiyotnamar maze añí hodin hotá lekí, iín zar bútore no táibo, manúic ibá añár zonaza forai no faribó." Ibá ki forai no faribó? Zonaza forai no faribó. E sairúwan gún zodi honó maincór bútore no táke óile, añáre e zonaza no forai dofon di félaiba. Añár zonaza foraite hombokké manúic ibáttu sairgán gún táa foribó. Ówan? E sairgán gún zodi honó manúic ólor bútore nái de óile, manúic ibá añár ki forai no faribó? Zonaza forai no faribó, zonaza sára dofon di félaiba. Boktiyar Kaki rahmatullah alai mara giyé, Allar woli zettót maze mara giyé, Bangladecór Hefazot Islamor amir Allama Muhammod Shofi rahmatullah alai zeéñtte mara giyé, Házar házar, kuthi kuthi manúic ól zonazat házir óiye no ze? Zonazar mazé házir óile diyán laf. Hoón laf ze? Ekkán laf óilde, aññí foittí giyé de zonaza manúic nekkar óiye de óile, íbar usíla loi Allah añár guná maf gorí dibo, subhánallah. Dui lombor óilde, zodi aññí nekkar óiyi de óile, añár usíla loi murdar guná Allah maf gorí dibo, alhamdulillah. Ar hádisor mazé asé, zonazar mazé 40 zon otóba 100 zon manúic házir óiye, eçé uggúa nekkar manúic asé de óile, íbar usíla loi murdar guná maf gorí dibo, alhamdulillah. Etolla zonaza foittó zaiba. Boktiyar Kaki rahmatullahi alai mara giyé, íbar zonazar mazé házar házar manúic házir óiye. Lain dóijje bekkún, etor mazé hádem muúntu zai, hádem ó dó musolli ól, añár de asé fir sábe ekkán wosiyot nama leikké, e wosiyot namar mazé leikké dé, íbar bóle zonaza eén uggúa maincé forai faribó, ze maincór bútore sairgán gun táke, sairgán ki? Gun táke, sairgán balai táke. Ek nombor mazé eén uggúa maincóttun zonaza fora foribó, ze manúiccúa zibonor mazé balek ói óite loi e foijjonto tokbir ula no sáre de eén ówa foribó. Nomás no fore de no, nomás fore, mogor manúic íbar bútore, nomásor bútore tokbir ula zibonot ek dinor lóti uggúa tokbir ula no sáre de, eén ek nombor guniyan táa foribó. Subhánallah. Eén hoiran manúic ól hoódde boro boro alem ól, ítara hoódde añáráttu to sáijje falla, bazarot gilam de eçé fori no fari falla, illa duanor mazé boiyóre goppilam de eçé cúru giyói falla. Eén hoi foóila corotor zoriya fissá zar ekka ekka. Dui lombor gun óilde, añár fir sábor zonaza eén uggúa maincé forai faribó, ze maincór bútore dui lombor gun asóror sair rakát sunnot zibonot no sáre de eén ówa foribó. Yá beci bák maincé asóror sunnot no fore. Cúde asóror sunnot no fore de no. Onorar eçé hoi no fari. Macállah, zumat aiyé diya, sátta thiya mile hotto nomás foittó aiyé de. Homi, homile? Sáttar mátate hotto nomás foittó aiyé de. Agor sunnot nai, foror sunnot nai, asé né nai? Mor muhtaram buzurg dustó, ó musolmanor jamaat, e hotá zano né? Sunnot no foille honnán naraz óibo de? Sunnot foille honnán naraz óibo? Allar nobi zodi naraz óiye de óile, tui sáttar mátar mazé dui rakát foroz fori, honodin jonnotor border farai no faribi. Tóile dui lombor gun, eén uggúa manúicor bútore táa foribó. Ek lombor tokbir ula zibonot no sáre de eén. Dui lombor mazé asóror sair rakát sunnot asé de, íba zibonot no sáre de, eén ówa foribó, subhánallah. Tin lombor mazé, يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. Thiçir mazé lekédde, ó musolli ól, añár fir sábor zonaza eén uggúa maincé forai faribi, zibá e zibonor mazé sukor guná no goré. Kiyór guná asé? Mobailor mazé ettisor son, nathok goré de endilla natto maiyafuaindor son, endilla dhairek maiyafuaindor son, guná né náki no? No mate, guná né náki no? Háram né halal? Háram né halal? Allah Rabbul Alamin maiyafuain banaiyé de añár Allah. Maiyafuain hálla banaiyé de? Morotfuaindólla banaiyé de. Morotfuaindólla maiyafua banaiyé bóli, zibá íbare sai no faribi, Allah tolla zibá halal gorí diyé, نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم. Allah Rabbul Alamin formadde, zibá tui córiyotor kanun loi biya goijjós, íba tor kéti, ki bole? Maiyafuain morotfuainor ki? Kéti. Nizor kétir mazé nizottú zeén mone hoó, zetónot mone hoó etónot, thiañrai faldhai mone hoilé faldhai, guáñttu mone hoilé óttu, zeén mone hoó gorí fare né no fare? Fare no fare ze? Allaye formadde, ó musolmanor jomaat, Allah zibá tolla halal gorí diyé, Ibáre tottú zeén gorí mone hoó, eilla gorí sai faribí, eilla gorí use gorí faribí. Allah tolla hálal gorí diyé de ibá baade, ar honó uggwar uzu suk tuli sódde óile, Allah tor amolnamá zenar guná tuli dibo ya. Allah kiyór guná tuli dibo? Etolla mor muhtaram buzurg dustó, Allah maiyafuain banaiyé de ar Allah. Hondilla Allah banaiyé de? Allah ar Allah banaiyé, thík asé, thík asé. Allah zibár tolla thík gorí diyé, zibáre córiyotor kanun loi biya goijjó, ibá tuáñr Allah hálal, zeén gorí mone hoó, zeçé mone hoó, zetonot mone hoó, etonot loi zai faribí, etonot aní faribí, zeén mone hoó, sazaiyóre sai faribí. Ki gorí faribá ze? Ya góror gán asé. Ya hás gorí young zará asé, no buzó? Ítara duanot boi boi, ó madam hodún zadduwa. No buzó? Girlfriend bóle, ki friend? Ibá girlfriend no, jahannamor friend ibá. Ibá kiyór friend ze? Jahannamor friend. Mor muhtaram buzurg dustó, Allar nobi sallallahu alaihi wasallam formadde, "ما تركت بعدي فتنة أضر على الرجال من النساء." Allar Rosule formadde, "Ó mor ummotor morotfuain ól, añí duniyaittú zaiyum boi, añí zonor fore añár ummotor morotfuaindólla hótornak cis duniyair mazé eri zaidde ki hoi faron né? Iín óilde maiya zati." Subhanallah. Rosule hoódde, añí duniyaittú zonor fore añár ummotor morotfuaindóre hóti goríbo de, burá basi no faribó, gura basi no faribó, alem basi no faribó, zalem basi no faribó. E hóti goríbo de ekmatro cis duniyair mazé eri zaidde maiyafuain. Ki fuain ze? Ki maiyafuain? Maiyafuain. Mor muhtaram buzurg dustó, إن النساء شياطين خلقن لنا. Hozorot Ali formadde, Allah maiyafuain hodúnore bóle añárálla banai de. وكلكم، إن النساء شياطين خلقن لنا. نعوذ بالله من شر الشياطين. إن النساء شياطين خلقن لنا. Hozorot Ali formadde, maiyafuain únore bóle añárálla cóitanor zal banai de, ki banai de? Ó bazi, burá burá manúic maiyafuain hoilé fal dai uçé de. Keén hoó ze? Maiyafua hoilé ki uçé? Ze burá maiyamanúic foijjonto, ze maiyafuain deilé fal dai uçé de óile, aziya duanor mazé boi táikke de, ar fuañti job goré de ibá juan óiye de óile, ibá zodi high speed or uore óiye de óile, aziya mor muhtaram buzurg dustó, keén goríbar lage hoó zai? Keén hoó ze? Zará 30, ítara 20, 30 ki? Ítara de asé high speed or uore, kiyór uore? No buzé ítara. Ítara high speed or uore, ze maiyafua 18 bosór cóo goijjé, íba high speed or uore, high speed lagai dile, lal batti no daibo no zai. Keén hoó ze? Mor muhut dúa daibe kuwattot. Mor muhut, í burá maincé hoiyé diya só. Íba hon dile. Mor muhtaram buzurg dustó, Allah Rabbul Alamin formadde, ó morotfuaindor jamaat ól, يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. Allaye bóle, sugór kuna mari maiyafuain saiyó diya, sugór kuna mari guná goródde, duanot boi boi maiyafua soódde, hombolor bútore goli, maa bafe hoi no fare fán gorí, headphone golai di messenger ot goli, nizor girlfriend loi hotá hoódde, خائنة الأعين وما تخفي الصدور. Allah bóle, iín oddo zane, subhanallah. Honikka no zane deri, baba no deker, mamma no deker, kuriya hombol zabai, ar bedroom mazé goli, naijje golai di, headphone golai di, messenger mazé goli goli, leki leki, illa zodi writing or obostát, añí zin ham solair, in zane de íba hon. يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. Suk ibá bóle cóitanor tir. Cóitan ibá ki? Cóitanor ki? Tir. Mor muhtaram buzurg dustó, Allah Rabbul Alamine formadde, قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم. Age forda morotfuaindóre goríbolla hoiyé. Hondorare goríbolla hoiyé de? Yián añára buzí de maiyafuaindóre hoiyé de. Na, Allah hoó de, ó nobi, tuáñr ummotor mumen morotfuaindóre hoói do, يغضوا من أبصارهم, ítara sugóre mikká goríbolla hoói do, bazarot zaibar cót, marketot zaibar cót, singathot zaibar cót, gesor ofisot zaibar cót, morkozot zaibar cót, emmikká gorí zaito hoó, emmikká gorí aito hoó. Haré hoói de age? Morotfuaindóre hoó de tuáñra ene fanda masór dóilla endilla gorí gorí no zaiyó. Hoilla gorí gorí? Maiyafua hon no zar, ibá haró, ikká ikká gorí no zar, keén gorí zabi? يغضوا من أبصارهم. Ó morotfuaindór jamat ól, ek nombor mazé tuáñrattún, tuáñrar nizor sugóre kontrol gorá foribó. Nizor sugóre ki gorá foribó? Kontrol gorá foribó. Suk ibá ki? Ó bazi, bicí bura. Suk ibá ki ze? Bicí bura. Etolla sugór gunattú zodi basi faijjó de óile, Allar woli boniba, subhanallah. Cúde mobailor gún sailé guná de no. E sóorir gúnor fúañti áñçile guná no? Keén hoó ze? Islame mana no de, górot goi, maiyafua, maiyafua sira, morotfua, morotfua sira, maiyafua, morotfua, górot nan ekdom jaiz nai, guná baade eçe hono guná no óibo de yíanor hono ki ódde nai, cóndo ódde nai. Etolla mor muhútaram buzurg dustó, Allah Rabbul Alamine maiyafuaindóre Allah Rabbul Alamin banaiyé de kiyólla? وقرن في بيوتكن. Hozorot Ali rodiyallahu taala anhu formadde, Allah ye añárálla maiyafuain cóitanor zal banaiyé de. Hoói aibó honnúa? Hozorot Ali rodiyallahu taala anhu, cér Huda, Hozorot Ali somporke Allar nobi formadde, أنا مدينة العلم وعلي بابها. Rosule formadde, aññí de asé elomor sagor, Hozorot Ali elomor doroza, subhanallah. Ali formadde, Fatemare muhabbot gorí. Fatema ki añárar gunor dóilla maiyafuain né? Mor muhútaram buzurg dustó, ó Fatema, Allaye maiyafuain hodúnore añára morotfuaindólla cóitanor zal banaiyé. Cóitane ki banaiyé? نعوذ بالله من شر الشياطين. Allattú fana saidde, e cóitanottú ki goríbolla? Fatema ki juab diyé só? Allahu Akbar, Allahu Akbar. E unore hoó de nekkar maiyafua. إن النساء الرياحين خلقن لكم. Hozorot Fatema hoó de, ó cami, Allaye añárare cóitanor zal banaiyé de no. إن النساء الرياحين خلقن لكم. Gulaf ful sino né? Keén hoó ze? Gulaf ful zodi mouloiye faile fúñe de náki gaga, náki mastoriye faile fúñe? Gulaf ful hoó de ibá ze fate fúñito sa. Allaye añára maiyafuaindóre morotfuaindólla gulaf ful banaiyé. وكلكم تشتهي شم الرياحين. Añára cóitan ke banaiyé de Allaye? Mor muhútaram buzurg dustó, ó maa boinaindór jamat ól, Fatemar solasol zodi solodde óile, Fatemar thúñzel loi solodde óile, Fatemar rulor bole solodde óile, jonnotor maze morotfuaindór gulaf ful boniba, subhanallah. Morotfuaindór ki boniba? Tóile mor muhútaram buzurg dustó, Boktiyar Kaki rahmatullahi alaihi 3 lombor maze leikké de, añár jonaza yián uggwá maincóttun fora foribo, ze maincé zibonot sugor guná no gore de yián ówa foribo, subhanallah. Sugor guná no gore de yián manúic asé né? Keén hoó ze? Táibo niki? Asé niki? Ji? Táibo? Saide át tulo sóggo. Góror maze nati loi boi, futi loi boi, mobail no sódde honnúa asé de? Ó mari, hoó de nathok gorédde bóle. Hoó de leçai ódde ki, ar uggwá ki hoó de? Meraiya. Íinne sugor gunáttú basódde. Mor muhútaram buzurg dustó, tíle hoówa nai egun. Ek nombor maze zibonot tokbir ula no sáre de yián. Dui lombor maze asóror nomazor age sair aitté sunnot no sáre de yián. Tin lombor maze zibonot sugor guná no gore de yián. Tóile sugor guná ke hoiyé? Sugor guná no gore de óile ar gín no gore de yián ebbe fobe há. Kiyá? Manúic sugóttu basi no fare de, kiyóttu basi no fare de? Ar gínottú basi fare, kiyóttu basi no fare de? Sugóttu basi no fare de. Tin lombor maze Rosul, tin lombor maze formadde, sair lombor maze, tin lombor maze sugor guná no gore de yián. Sair lombor or mazé zibonot tahajjudor nomaz no sára den ówa foribo. Sair lombor mazé ki? Tahajjudor nomaz zibonot no sára den. En zettót mazé hoiyé, ó bazi, bekkún assá asé fissá zar. Ó bazi, tahajjudor nomaz dót kobi kobi goli giyói, boro boro Allar woli óle. Hoddúr hoddúr sukor guna basi no fari den táibo. Tokbir ula cúitte den táibo. Illa azoror sunnat cúitte den táibo. En hoi bekkún fissá zar goiya. Honikka janaza foraito no ayer. Óite, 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 óite last time ói zar goi. Etón ammade mar muhtaram buzurg dustó. Manúic uggúa guañça di, sador félai di, ayor dó dustó, tuáñlla añí ki ducmoni goijjí, ze hotá Allah bade honikka no zane, illa gufan hotá ken aziya zaher gorí dilaya. Allah loi añí loi zaindam de ekkán mamala, aziya de asé házar házar manúic ólor muúntu one kengori zaher gorí dila, añí onolloi ki ducmoni goillám, ducmoni goillám. Manúic ókkole hoódde íba honnúa saá ekkená gorí zai saádde. Ó musolmanor jomaat, íba de asé sadaron manúic no. E thaimor, e decor badcá Shamsuddin Altamis rahmatullahi alai, subhanallah. E zomanar, e thaimor boro badcá, boro muhtaram buzurg dustó, badcá í fai bade Allar woli boni faijje né no fare? Ke hoó ze? Allah pake formadde, "واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة." Allah formadde, ó musolmanor jomaat ól, añí duniyair mazé hodúnore doulot di forikká goríyum, hodúnore fuzzíyan di forikká goríyum. Ze maiyafua morotfua Allah añí doulot di de, fuzzíyan di de, e dui forikkár mazé fas óibi, وأن الله عنده أجر عظيم. Allah pake formadde, e dui forikkár mazé zara examor mazé fas óiba, ítarallai añí Allar fokkottún ajor azimor bebosta goijjí, subhanallah. Tóile mar muhtaram buzurg dustó, Allah kissúre duniyai di forikká gore, duniyai di forikká gore de, Allah diye de duniyaire zodi fai, Allah pakor cúkuriya adai gore de óile, لأزيدنكم. Allah diye de neemot ki gorí dibo ze? Barai dibo, subhanallah. Tóile mal doulot ín nizor kómota loi fade né, náki Allah dile fade? Allah dile fade né, náki nizor kómota loi fade? Mar muhtaram buzurg dustó, Musa alaihis salatu wassalamor zomanat Karun namor uggúa thékdheng tuangor accíl. E zomanar mazé bóle hók jamaatottún de asé ítar sabi búa foittó. E zomanar dhoilla digital no accíl eri. Sabi inke boro boro óit fare. E zomanar bank balance no accíl. Ya kuthi thiyar malek, tuáñr fokothot ek thiya no rakí fariba. Bekkún de asé sip diyóre oçógola di account. Keén hoó ze? Endilla no accíl eri. E Karunottún beci sombotti accíl, diye de hone? Allaye diye. Allah di baade Karunore Allah emtahan gorer. Musare hoódde, Musa, Karunore zai hoógoi, أحسن كما أحسن الله إليك. Diye de sombotti Allah, Allaye forikká gorer buli hoógoi, añí Allaye diye de malottún Karunottú zokat diya foribo. Karunottú ki diya foribo ze? E zomanar zokat ekká athok accíl. Tin bágor ek bák, ho bágor ze? 100 thiya táile 25 thiya dibálla foittó. Tin bágor ki? Añárattú ga 40 bágor ek bák, 40 bágor ek bák añárar gua, tóile añárar gua ki? Asan. Yá ekká kothin mikká accíl. Musa alaihissalam zai hoódde, ó Karun, ín diye de Allah, Allah sailé loi félai faribó. Allah Robbul Alamin loibolla no sar. Mogor diye de éçe bútore Allar kissú hók asé, tottú zokat diya foribó. En hoiyér ar Karune hoódde, Allaye ekká dito ín, añár capacity loi, añár buddí loi, añár giyan loi, añár kemota loi, añár de asé capacity loi hamai de mal, eçé Allar honó dahol nai, nauzubillah. Allar baze thurai giyó né ki? Allah kiyólla añáttu zokat kuzar zai? En zettót mazé hoiyé, Musa alaihissalam hoódde, no, eçé Allar hók asé, Allar rastat háma diya foribó, no di no faribi, no dodde óile, ó Karun, tor obosta hóraf óibo ya. En zettót mazé hoiyé, Karun uggúa pendi gurai. Beccá maiyafua uggúa biraiyé. Ki maiyafua ze? Beccá maiyafua sinó né ze? Honnún? Bazargua maiyafua niri? Háram halal no sine de, zamai edde ozamai forók no gorí, solafira goré de unor nam beccá. Unor nam ki? Unor nam beccá. Beccá no sini ya. Hotá buijjón, góror mazé zamai asé, íba gurúdde areggúa loi. Hotá buijjón, góror mazé zamai buá gorí raikké, íba zadde Kossó Bazar ar zon loi, unor nam beccá. Unor nam ki? Eilla kuare de de unore hoó de doyus. Unore hoó de ki? Doyus. Mor muhtaram buzurg dustó, Allar Rosule formadde, tin kisimor maincólla jonnot háram. Ho kisimor? Eçé añára bekkún amir sáb óite, moulovi sáb óite bekkún goli mohona. ثلاثة قد حرم الله عليهم الجنة. Allar nobi formadde, tin kisima maincólla jonnot háram. Ho kisima? Allaye hoódde náki Rosule hoódde? Añí hoóidde náki Rosule hoódde? Añár hotá no mani faribá, Rosulor hotá no mani faribá né? Hoóiya hon. Allar Rosul, ek nombor mazé mudminul khamar, baba hoóiya, baba sura na lela. Baba hoóde ki? Yaba. Baba hoóiya, tablet hoóiya, mod hoóiya, gaza hoóiya, uún zodi moribár age age touba no gorí moijjé de óile, Allar nobi formadde, illa modkur, babakur, tabletkur, yabakur, gazakur, illa zedún duniyaittú touba no gorí moijjé de óile, Allar nobi formadde, tarallá jonnot háram. Ítarallá ki? Háram. Ek nombor honnún? Nicákur, modkur, yabakur, tabletkur, gazakur, illa zedún duniyaittún touba no gorí moijjé, ítarallá Rosule formadde jonnot háram. Dui nombor mazé Rosule formadde wal aq. Dui nombor mazé ki? Maa bafor naformani goróiya, maa bafore duk doiya, maa bafor hóbor no loiya, nize cók gore thiañ faddún, boure de asé cúna kini der, boure de asé hór kini der, bouwar loi marketing gorer, bouwar horo gucthí loi natún tún gorer, mogor de asé duk gorí fonná foraiyé de, illa maa bafor hóbor no lodde, illa unor nam doiyu, unolla Allaye formadde, Allar nobi formadde, jonnot háram gorí diyé ya. Unolla ki? Sóorir thiañ maa bafore hába foitto de náki ór óre hába foitto de? Sóorir thiañ loi maa bafore hór kini diya foitto de náki bouwore cúna kini diya foitto de? Ó musolmanor jomaat, aziya de asé Rosule formadde, wal aq, illa ze maiya, ze morotfuainde maa bafor hóbor no lor, maa bafore duk der, maa bafore dure félai raikké, unolla Allah jonnot háram gorí diyé. Tin lombor mazé formadde, wad dayus yukirru fi ahlil khubus. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, ó musolmanor jomaat, ze morotfuainde nizor bibire openly solibálla akkuare di raikké, nizor boinore akkuare di raikké, nizor ziyore, nizor boinore, ze morotfuainde begena morotfuaindor fúañti solafira goríballa, aza goríballa, job goríballa, sóori goríballa, ze bafe, ze báiye, ze zamaiye, ze fuaye maa bafore, illa boinaindore, buaindore, ziyaindore onumoti di raikké, tar nam doyus. Allar nobi formadde, taralla jonnot háram gorí diyé ya. Ítaralla jonnot ki gorí diyé? Tóile mor muhtaram buzurg dustó, ó musolmanor jomaat ól, etolla mor muhtaram buzurg dustó, illa begena maiyafuain, zeilla begena morotfuaindor fúañti solafira gore, aza gore, unor nam beccá, zune tarare nelai de, tarar nam doyus. Cóbdo duwa zainnó niya? Cóbdo duwa zainnó né? Ze maiyafua begena morotfuaindor fúañti job gore, begena morotfuaindor fúañti aza gore, begena morotfuaindor fúañti uça boiça gore, begena morotfuaindor fúañti háfiya gore, begena morotfuaindor fúañti boi sokka kéla, begena morotfuaindor fúañti ek tebilot boi nasta gore hána. Allar nobi formadde un beccá maiyafuain. Ki maiyafuain? Beccá maiyafuain. Ze maiyafuaindore ín goríballa górottún bair gorí diyé de, dun bolod ól asíya, unor nam bolod, unor nam ki? Allar nobi formadde unor nam doyus. E dóronor morotfuaindolla Allah jonnot háram gorí diyé ya. Ki gorí diyé? E Musa alaihissalamore beizzoti goríballa e Karune beccá maiyafua uggúa kinné. Ki maiyafua asé? Beccá maiyafua mane sino na? Ítara thiañ sine de, ki sine de? Nizor deho bebecá gore de. No buzor thíyallai buli nizor gá lagai de de, unor nam beiccá maiyafuain. Eilla beiccá maiyafua uggúa biraiyé, hone? Karune, hone birai de de? Karune birai. Birai baade hoódde, tottú eçé uggúa fet óiye de, kueng óiye de, ibá tui har hoibi? Hoódde tui thiañ dile zar hoitó hoós tar hoiyúm. Thiañ dile, se no mar thiañ loure. Añí thiañ sini de. Tui zar hoós, ítar gáiyum dai. Hoódde óine, thík asé. Toré edún thiañ diyúm. Poigambor hoódde uggúa Musa, ítar hoi faribi né tui? Keén faijjum na? En hoi thiañ di kinné haré? Beiccá maiyafua ibáre Karune. Hozorot Musa alaihissalam waz gorér din, "Wala taqrabuz zina, innahu kana fahisha." Hozorot Musa alaihissalame waz gorér de, zena no goijjó, zena goille dura mara zaibo, zena goille Allah naraz óibo, zena goille en goijjum, zena goille on goijjum hoi. Allar poigambor zettót mazé waz gorér, Karun tíai giyói, Karun ki giyói? Ó Musa, ekkán hotá asé. Hoódde ki hotá uçá bar? Ki hotá hoi faro né? One ze zenar waz gorór, "Wala taqrabuz zina, innahu kana fahisha." Zena hodin bura de, zena goille hóraf de, Allah naraz ó de, ze waz gorór, zena goille dura mara fore de. E kanun yián ki cúde añára ummot ólolla, náki tuáñra nobi ólolla yó? Hoto dami dikko na? Yián kanun ki gaga añáralla, náki tuáñralla yó asé? Musa alaihissalam hoódde, "Ó Karun." Haré hoódde? Karunore hoódde, "Ó Karun, tui e óite kiyamot foijjonto zodi cesta gorós, añí Musaye zena goijjí de yián, nauzubillah, tui proman dahái no faribi." Subhanallah. قادر قدرت داری، هر چه خواهی کنی، مرده را تو جان بخشی، زنده را بجا کنی. Musa alaihissalame hoódde, tui e óite kiyamot foijjonto zodi añí Musa zena goijjí de yián zodi proman daháito sas, wallahil azim tui dahái no faribi. Subhanallah. Nambar 2 juwab óilde, ó Karun, añí zodi zena goijjí de yián proman dahái faijjós de óile, tor saza zendilla, eilla añí Musar saza. Subhanallah. Hoile thík asé né? Tuáñr hotár uore asó né? Hone hoódde? Karune. Musa hoódde otometik así. En hoiyóre maiyafua ibáre hoódde, maiyafua dháçau. Maiyafua ibáre tuli diye, tuli baade hoó sai. Etór mazé maiyafua hoódde, Musa, añí zibonor mazé onor hélaf no óiyum. Karune añáre edún thiañ di ainné de. Karune añáre وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. Maiyafua ibá hoódde, Musa, añáre Karune kini ainné de, añáttu fet óiye de ibá bóle, onor hoitám, Allar kosom gorí hoóidde, ó mojlisot asó de manúic ól, añáttu asé de ibá Musa no, subhanallah. En hoiyóre mor muhtaram buzurg dustó, Musattú ekka ekka guccá uçíbo, beci uçíbo. Beci guccá ola no né? Azrailoré suar mari sukkana goijjé de ibá hon no? Musa poigambor no né? Musattún guccá uçí giyé goi. Allar hoódde, Rabbul Alamin, eto boro zalem ítare sári no di za. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. Allah, zar dór. Haré dór? Haré hoiyé de? Allaré hoiyé de. Allaye hoódde, Musa, asmanottú rep di feça no foribó, asmanottú senabahini feça no foribó, asmanottú gurinda feça no foribó, asmanottú DGI feça no foribó. Ze zominor mazé boiccé, zominoré hókum gor. Haré hókum gor? Musa alaihissalam etór mazé hoódde, يا أرض خذيه, e zomin dór. خذيه mani ki? Haré hoiyé de? Zominoré hoónor fúañti fúañti, قادر قدرت داری، هر چه خواهی کنی، مرده را تو جان بخشی، زنده را بجا کنی. Zomine har hotá fúne? Har hotá? Zomin har hókum loi solédde? Allar hókum loi solédde. ولله ملك السماوات والأرض. Allar hókumot zominor uore, Allar hókumot asmanor uore, zomin har hókum loi sole de? Asman har hókum loi sole de? واختلاف الليل والنهار, rait dhoóñr din dhoóñr, rait dhoóñr din cóñr, din cóñr rait dhoóñr, iín bekkín har hókum loi ódde? Allah hoódde, لآيات لأولي الألباب. Ó akol asé de manúic ól, age accíl de rait dhoóñr, yad asé rait cóñr ói zargói, age accíl de din dhoóñr, otometik din cóñr ói zargói, rait dhoóñr ói zargói. Iínoré saiyóre Allah uggúa asé de yián buzí lo sána. Allah uggúa asé de ki lo sána? ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. یہ کرہ نہ تو نے قبر ایگا بنایا، کس چیز سے کمی ہے مولا تیرے گلی میں، عقبیٰ تیرے گلی میں، مولا تیرے گلی میں، یہ کرہ نہ تو نے قبر ایگا بنایا۔ Allah duniyair mazé zedin banaiyé, ekkán bóle باطلا، ما خلقت هذا باطلا. Allah ekkáno bekar no bana, Allah ekkáno onortok no bana. Allah banaiyé de cizol sai sai, Allah ekzon asé de yián buzí lo sána. Ek Allar woli rahmatullahi alai ayat ibáttun bóle Allaré forikká gorér. Yián ar zomana digital óiye, ki óiye de? Añárar decót age accíl de, gañra uggúa kuri, gas diyan félai di, eçé ki goittám de? Baáre zaitam de, ki zaitam de? Eén no bekkúna? Yián abazi, keén cúndor leptin diye de, íin ammá de cuñçar les baade, fanor issi baade kissú nai. Allahu Akbar. المسلم من سلم المسلمون من لسانه. Íin NGO ai baáre zadde na eçé. Hondilla ferot kom dikkó na añára. Baáre zai no fare hoódde leptin ammá de. Ar cuñça hoóddin abazi duniyar mazé gom maincór muúntu cuñça há zane. Hé, maincé grína goré zane. Éilla hosora císin, faihána saá cai ká hoó, hoóde faihána ekká eçé añára mes di di. Faihána ki de bóle? Leptin ammá de onora hoón ze cuñçar les ódde fanor issi baade be kissú asé na? Éilla hosora zagar mazé abazi, tuáñr akole keéngorí hoór, tuñí eçé fan ódde cuñça hoór nan? Hondilla bisíri kom dikkó na? Allahu Akbar. Allar woli baáre zaito boiccé, leptin ammá de lokko dún engorí birbirar. Ki girar de? Birbirar. Allar woli báiye hoódde, Allaye hoiyé de, وما خلقت هذا باطلا. Allah honó ciz bekar no bana buli hoór, insanor faidalla banaiyé buli hoór. Allaye lokkún kiyólla banaiyé de? Eçé to honó faida dahá no zar, mone monori, monor hotá buzé de íba hon? إن الله عليم بذات الصدور. Allah Rabbul Alamin fúni felaiyé. Allah bóle eén ekkán biyaram diyé de, ze biyaram honó dhaktoror hañsé zaile ar ki gorí no fare? Gom gorí no fare. Cécottún uggúa hákimi dhaktoror hañsé aiccé. Har hañsé ze? Kobiraj eri. Hákimi dhaktoror hañsé aiyé hoódde, tor biyaram yiánor dabai ekkán hoóde yián ki? Thatthir lok. Yián óile ki? Etór mazé Allar woli hoódde, وما خلقت هذا باطلا. Ó Rabbul Alamin, duniyar mazé thatthir lok kiyólla banaiyó de yián buzí felaiyí, buzí felaiyí. Ó musolmanor jomaat ól, Allah Rabbul Alamin asman banaiyé de añár Allah, zomin banaiyé de añár Allah, fura kainatore banaiyé de añár Allah, zomin banaiyé de añár Allah, mogor zomine har hókum loi sole de? Allah Rabbul Alaminor hókum loi sole de. Allar foigambor Musa zettót mazé, يا أرض خذيه, ó zomin dór, en hoónor fuañti fuañti zomine bóle añçu foijjonto henkaf lagai felaiyé. Allaye hoódde zomine añçu foijjonto ki gorí felaiyé? Golai felaiyé. Subhanallah. E thaimot zudi íte bóle célenter óito, Allah sári dito. Ki óito ze? Ki óito ze? Añárar nobi alaihissalam zettót mazé híjorot gorí zargói. Ki gorí zargói ze? Híjorot gorí zargói. Etór mazé uggúa tarikor mazé leikké kafer uggúa kúcci ne de, sáb baijja maincé bicí órini kúcci ni. Añárar moulovi hoijja motto zure bóle bicí órin maitto. Hotá buijjó né ze? Éilla kúcci ne de hodún manúic nai. Éilla manúic uggúa tuwai zar, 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 zar. Muhammad sallallahu alaihi wasallamore dóri di faille 100 uñth dibo óiye, maiyafua cúndor sai biya dibo óiye, íinor lalsiye Allar Rosulore dóribolla zar, zaite zaite hoddúr giyé, dahá zar Rosulore, Rosulore ki zar? Íte mone mone fósfoiccé kúci óiye, Muhámmodoré dóri félaiyum, dóriyoré laloccó thúth loiyum, cúndor sái biya goríyum, tarfore zos goríyum, hoónor fuañti fuañti ze gúrar uore uiththé, íba bóle lesor mari mari beçir mazé dam gorí félai diyé, subhánallah. Fas warning diyé dé, íba ki warning diyé dé? Fas warning diyé dé, honó buitta bekuf to, gadá ólore, añára fonná foridde thaimor mazé hodún maincóre íte fúça diyar no sine, ítare fúçai den ki uwá foré? Ítare edin etún hoté íte tari goijjé de, lasottú íte no buzé de, uwá, uçá toré fúçai de, en ki gorá foré? Yá yó ítare lesor bari mari húciyari diyé diyan, íte gadaye no buzi, abbar bóle uçí, Rosuloré dóitto zar, dóitto zar, hañsé hañsé óiyerar, Allah Robbul Alamin zominoré hukum diyé, zomine bóle gúra tará dóri, subhánallah. Lasottú hoódde Rosul, añí toré beça maf gorí di félailam. Ki gorí di félailam? Maf gorí di félailam. Íte hoódde, ó Muhámmod sallallahu alaihi wasallam, añáttu zedún sóru saman asé, gúra cóin bekkín tuáñre di félailam. Rosule hoódde, tor nala, tui uzu uzu ze fot accós zoi, ze fot accós, e fot zoi. Íte hoódde, ya Muhámmod sallallahu alaihi wasallam, añí onoré wada dilam, e fot bái zedún onoré dóribolla aiyé, únolla onottú tension gorá no foribó. Añí zetodin así etodin one rasta yián bái nirafode zaigói faribá. Onor hefazot añí loilam, subhánallah. من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب. Aror loi bazi bóle firor loi mockari. Aror loi bazi? Allah Rabbul Alamine hádise kudusit formadde, "من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب." Allar woli ólor loi zara ducmoni goriba, Allar woli ólor loi zara asé biyadobi goriba, Allah bóle manúic ún loi zuddó gore, subhánallah. Musa alaihissalame dóitto hoiyé dóri félaiye, mogor añárar nobiye dóitto hoiyé, ór ibáre tuli maf gorí di félaiye, alhamdulillah. Etolla hoódde, "وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين." Allah Rabbul Alamine añára ibár bicco nobi banaiye, subhánallah. Fura duniyair rahmotor bandal banaiye, alhamdulillah. Mor muhtaram buzurg dustó, Musa alaihissalame dóitto hoiyé, íte selendar no, aró ki hoiyé? Ó Musa, tuáñr zaduye tuáñre dóri félaiye. Tuáñre ki dóri félaiye de? Íte zadu hoiyé, Musa hoódde, keén zadu? Allah aró dór, aró dóri félaiye. Yar bade hoódde, ó Musa, tuáñr sompottир lalos foijjé de, tui añáre dóri félaiyo de. Musa hoódde, ó Rabbul Alamin, ítar sompotti zeçé zeçé gudaun asé, zeçé zeçé de asé gudam asé, ín bekkín só dóri féla, subhánallah. Zeçé ítar haijja asé, zeçé sóol asé, zeçé goru asé, zeçé de asé gura asé, ín bekkín bóle golat asé, golat asé. Kiyamotor maçor mazé manúic ól deké fán bekkúnor muúntu bóle zillot gorí házir goríbo. Mor muhtaram buzurg dustó, "واعلموا أنما أموالكم." Allah mal di emtahán goré, Allar emtahánot fas óiye dé óile duniyair mazé diyé dé mal ín jonnotot zonor zoriya bonibo, subhánallah. دار فانی کی سجاوٹ پر نہ جا، نیکیوں سے اپنا اصلی گھر سجا۔ Yián asól gór né náki uán nokol gór? Añára así de yián asól gór né náki nokol gór? Mor muhtaram buzurg dustó, añárattu buzite beci sohóz. Eçé en nái manúice bilding gorí faribó de, dui tala, tin tala gorí fare de, en manúic asé né nái? Noká gorér, ki no de? Asóli gór no de etolla. Yá yó mor muhtaram buzurg dustó, zeilla añára rifuzilla yián asól gór no. Fura duniyar zedún manúic asé, únolla yián asól gór no. Allah pake formadde, "وما هذه الحياة الدنيا إلا متاع الغرور." دار فانی کی سجاوٹ پر نہ جا، نیکیوں سے اپنا اصلی گھر سجا۔ Fana ói zagói de góror fiza no foris, fana ói zaibo no buzé. Keén hoó zabo azi? E sefti asé né, dui tala goijjé zodi, hoóde tiya diya tuli di félaiye, bácon zoi, keén hoó ze? Ehón mor muhtaram buzurg dustó, cáire formadde, "دار فانی کی سجاوٹ پر نہ جا، نیکیوں سے اپنا اصلی گھر سجا۔ Eçé de asé thiañ foicá hamaiyór dun loi fana no goris. Asól gór ziyán asé yíanoré saza. Asól góror mazé rong laga. Asól góror mazé zanala fit gor. Kiyá yían óilde fana de gór. وما هذه الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Etolla mor muhtaram buzurg dustó, Allar Rosule formadde, الدنيا خلقت لكم وأنتم خلقتم للآخرة. Allah Rabbul Alamine bóle duniyai banaiyé de añárálla. Duniya hontalla banaiyé de? Hálla banaiyé de? Asmán hálla banaiyé de? Allattú asmán lar de né ze? Na, zomin ká no lar, asmán no lar, fár no lar, doriya no lar, mas no lar, batac no lar, feresta no lar, jinnat no lar, Allattú kissú no lar. Allah formadde, الدنيا خلقت لكم. Ó musolmanor jomaat, Allah asmán banaiyé de añárálla, zomin banaiyé de añárálla, fár banaiyé de añárálla, sagor banaiyé de añárálla, mas banaiyé de añárálla, háñti banaiyé de añárálla, bag banaiyé de añárálla. الدنيا خلقت لكم وأنتم خلقتم للآخرة. Edin bekkín añárálla banaiyé, mogor Rabbul Alamine aññí onora banaiyé de ahérotolla. Subhanallah. Ín bekkín añárálla, añáráre hálla? Hoódde huzur añárálla. Kiyá hoó ze? Añáráre duniyai banaiyé de yián buzilam, mogor aññí onore kiyólla banaiyé de hotagán no buzidde óile bekuf ne salak? Bekuf ne salak? Etolla mor muhtaram buzurg dustó, Allaye formadde, duniya yián emtahanor zaga, zará emtahanor mazé fas óiba, وأن الله عنده أجر عظيم. Allah hoódde emtahanot fas óiyore zará zaiba, ítaralla pake ajor azim raikké, subhanallah. Ki raikké ze? Ajor azim raikké, mor muhtaram buzurg dustó. Etolla Allah Rabbul Alamine Kurane Pakor mazé formadde, والذين آمنوا وعملوا الصالحات. Ó iman ainno de manúic ól, zará iman aní baade nek amol goríba, ki amol goríba? Nek amol goríba, وأقاموا الصلاة, fañs ottó nomaz adai goríba, لهم أجرهم عند ربهم ولا هم يحزنون. Iman aní baade nek amol goródde óile, nomaz foródde óile, Allah formadde moronor baade, hoboror mazé, hácoror mazé, fulserator mazé, dhoraiyó no foribó, tension gorá no foribó, subhanallah. Mor muhtaram buzurg dustó, nomaz yián Allah Rabbul Alamine añárar uore foroz goijjé, maiyafuaindóre ki goijjé de? Foroz goijjé. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, morotfuaindóttun hodin ham, Allah maiyafuaindóre hodin ham diyé. Maiyafua banaiyé de hone? Allah. Morotfua banaiyé de Allah. Mogor Allah maiyafuaindóre hodin diyé ham, morotfuaindóre hodin diyé ki? Ham. Allah Rabbul Alamine formadde, الرجال قوامون على النساء بما فضل الله. Allaye bóle, maiyafuaindór uottún morotfuaindóre lidar banaiyé. Ki banaiyé ze? Ki banaiyé ze? Allah morotfuaindór uottún maiyafuaindóre lidar banaiyé yián hoiyé né? Kiyá hoó ze? Hádis corifot asé de, ze koumor bóle lidar maiyafua bonibó. Allar nobi formadde, ó morotfuaindór jomaat ól, وزهرة الأرض خير لكم من بطنها، وبطن الأرض خير لكم من ظهرها. Ze koume maiyafuaindóre lidar banaibó, morotfuain ún bóle duniyait tákonottún baré hoborot zonnán bout betor óibo, subhanallah. Hoborot zonnán ki óibo ze? Yá bazi, añára zibon manot añárar maiyafua muattar uore gurer. Kiyá hoó ze? Mor muhtaram buzurg dustó, etolla mor muhtaram buzurg dustó, Allaye morotfuaindóre maiyafuaindóre lidar banaiyé, kiyólla banaiyé de haron boyan gorér. Allah morotfuaindóre maiyafuaindór uottú kiyólla banaiyé de ki gorér? Haron boyan gorér. Kiyólla hoilé, Allah Adom hoódde íba maiya, Adom hoódde íba morotfua, Háwa hoódde íba maiya. Adom hoódde íba ki? Morotfua. Adom aláihissalam ki? Morotfua. Allah hoódde, يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة. Allah age kudurotir áte tinnán ciz banaiyé. Hoón ze? Allah kudurotir áte hoón banaiyé ze? Ek nombor Adom, ek nombor háre banaiyé? Adom aláihissalam banaiyé. Dui nombor mazé Jannatul Ferdous, dui nombor mazé ki? Tin nombor mazé holom, tin nombor mazé ki? E tinnán ciz hone banaiyé? Allah banaiyé. Tóile Adomoré age banaiyé. Adom alaihissalamoré jonnotot diyé. Jonnotor mazé gurer hár lor lor. Mogor das uggúa bandúbi nái. Ki nái de? Buijjáttu buri no táile gom lage né? Ke hoótte? Zamaittú bou no táile gom lage né? Ke hoó ze? Yá mor muhtaram buzurg dustó, Adom alaihissalame jonnotor mazé gurer hár lor, mogor uggúa bandúbi nái, zibon cóngini nái de, gom no lar, ki no lar de? Ettór mazé gom no lar, Adom alaihissalamottu gom no lar de hotá buzí félaiye Robbul Alamin. Hone buijjé? Allaye zettór mazé buijjé, Allah Robbul Alamin Adom alaihissalamor mon kúci goríbolla, Adom alaihissalamoré cánti dibolla, Adom alaihissalam gúm giyé de íntun, gúmor mazé ofarecon gorí, bandhákor saittánattún bicco cúndori Hozorote Háware banaiyé, subhanallah. Haré banaiyé? Gúmottu uçí saádde cúndor maiyafua uggúa. Adom alaihissalam nizoré nize kontrol gorí no farer, dóitto sar, Allah hoódde stop, no dóris, tolla banaiyí thík asé, mogor dase dóribar age ham gorá foribó. Adom hoódde Allah keéngorí goittám dahái do. Allah Robbul Alamin formadde, ó Adom, biya goríbolla ek nombor mohór diya foribó. Ki diya foribó? Maiyafua hálal goittó ek nombor ki diya foribó? Ya hodún zalem ól asé de, óba asé, bouwainde mohór gín besi hái félai de. Ki ki hái félai de? Bouwor mohór no de diba gom ne hóraf? Óba asé, toré hone biya goittó hoiye, tui bouwor mohór de di no faror. Allar Rosule formadde, يا معشر الشباب, e juan fuaindor jomaat ól, من استطاع منكم الباءة, sairgán jinis zurai faijjó de óile biya gor, فليتزوج, biya gor goi, فإنه أغض للبصر, biya goródde óile sukor gunáttú basi faribi, وأحصن للفرج, endilla hakiki zenattú basi faribi. Hoán zurai faille? Sairgán. Ek nombor mazé mohór, ek nombor magi. Ó musolmanor juan ól, maiyafua ziba biya goribi, ibar ek nombor mohór diya foribó. Ki diya foribó ze? Adom alaihissalamore hoódde, ó Adom, tuáñttu Háware biya goittó mone hoilé, Háware hálal goittó mone hoilé, tuáñttu mohór diya foribó. Adom alaihissalam hoódde, Allah, mohór ki ditam? Añí no zani. Ahéri zomanat nobi, تکبیروں میں، کلمہ میں، نمازوں میں، اذاں میں ہے نام الٰہی سے ملا نام محمد۔ Jonnotor geçe geçe, jonnotor zanala zanala, zebar mazé la ilaha